Whakarongo rā, whakarongo rā, whakarongo ki te pūkenga, ki te wānanga, ki te reo, ki ngā kōrero heke mai ki a tātou o ngā pūkōrero nei. Ruku atu rā ki te rētōtanga o te kōrero, o te kaupapa, o te wheako, o te akoranga, o te mātauranga, hukea, hukea nei. Nau mai rā e ngā kura huna ko te reo tātaki ko te karanga nei. Huakina rā ko te whatumanawa kōmirimiria, hei. Ara whakatipu, ara whakatau, ara whanake, ara whakamārama i te ao, ara ara hī, ara ara hā, whakarongo rā, whakarongo rā, whakarongo rā. Tēnā koe, e te reo rōreka, e te korokoro tūī, e te whakaaro hōhonu, e te mātāpuna o te aroha e rere nei i ngā iarere o te ao whānui hei whakarongo, hei whakapiki wairua mā te, mā te marea, mā ngā uri whakatipu, e mihi nui ana ki a koe. Tēnā koe. Tēnā koe e hoa. Ngā mihi nui ki a koe mō tō tono mai, mō tēnei o tātou kaupapa nui whakahirahira rawa atu. E mihi ana ki a koe, otirā kōrua. Mm, hei noa. Nei tēnei kaupapa. Ko mātou te, te waimarie. Ana, ka tīmata, he, e mōhiotia whānuitia koe, he, he reo waiata, he, he kai waiata. Ana, ki taku mōhio i tupu, tupu ake koe i roto i tēnei mea te waiata, ā, te, te tū ki te waiata, te waiata ngātahi o te whānau, nē? Tēnā, kōrero mai mō tō, mō tō tupuranga, ana, me tō ruku, ā, ki roto ki tēnei ao. Ā, i tipu ake au, ai, tika koe, i tipu ake au i roto i tētahi whānau kaha ki te waiata. Ki te kore e waiata, kaha ki te whakatangi te rakuraku, wera momo. Ā, nō reira, i tīmata mai te waiata ki rō whare, ka puta, ka puta atu ki nā marae, ki nā kura, ā, ko te kapa haka tētahi o ngā tino ki ahau e tipu ana. Te kapa haka, te waiata, inā waiata, ko, ko tōku waiata tuatahi, tōku solo, he aha kē te kupu Māori mō te solo? Te waiata takitahi. Te waiata takitahi tuatahi mōku ake, āhua ono whitu pea ōku tau, ko tērā o nā waiata. E, ia, ie, mm, ai. Ngā iwi e, ngā iwi e. Wera nā momo waiata i whakaakongia. Ai. Ana he waiata a whānau. He oh. waiata a whānau, he waiata i te kura, koira tōku tino waiata. Ai. Uh, ki taku mōhio, Kei a Te Arawa FM tonu tērā o nā rikoata. Tērā pāpāhotanga? Āe. Yeah, tērā te wā tuatahi i uru au ki roto i te rūma rikoata hopu reo. Ai. Me taku, me te hīkaka o te ngākau, i kite ahau i nā pakitara o te whare ka taea te hurihuri. Āe, āe. Uh, kia rere tika te, oh, kia kau e pāorooro kia, nei. Kia, yeah, koirā tōku pātai ki te tangata e whakariterite i, i, i a mātou, oh, he ake, he ake te take o ērā pakitara, o te mm. hopu i tō reo. Yeah. Oh, yeah. Yeah, ka, ka tino, whakamiharo atu. Yeah, miharo rawa atu tērā momo ki ahau. Ka tū ahau ka waiata i tērā o nā waiata. Mm. Um, yeah, so i tīmata mai te rerenga? Whare, kotahi te rerenga. Kotahi te rerenga. Oh. Whakaaro I ana think, nei te, oh. te, te mahi a te tamariki. Hey, Yeah. Ka tū, ka mahi. Ka tū, ka mahi. Ka yeah, tau. tika. Mm. Yeah. Yeah, so I think e waru pea, e waru pea Mm. nā tau ka hopu tērā wā tōku waiata. Tuatahi, e hāngai pū ana ki te mana Yeah, motuhake, tū te tino, mana motuhake. tino rangatiratanga. Um, I yeah. kōrerohia te kaupapa o te waiata rā i a koe e ako ana? Ā, i rongo ahau te wairua, kāre i tino whakaakongia te kaupapa. Mm. Ko, ko te kōrero o Mr D, ko ia taku uh, kaimāhita. Ai. Mr Douglas, Angus Douglas. Ai, yeah, ai. ko ia te mea i, i kite, tuatahi i tērā. I tō pitomata. Tino, yeah, mm. i tērā, i tērā momo i roto i au, ka whakatūtūngia i au. Yeah. Yeah. I think te mea, noa iho te wā. I tērā wā, i whakaaro koe, oh, a tōna wā ka tū au hei kaiwaiata, o he, he aha ō hiahia, he aha ngā hiahia a Maisie Pakupaku i tērā wā? Oh, i tērā wā i moemoeā kia tū ki te waiata. Ai. I te mea he tino, e ngākau nui ana au, e ngākau nui ana au ki wērā momo. Mm. Um, i rongo ahau tērā wairua i ahau e itiiti nei. Tae atu ahau ki tētahi o nā wānanga o tōku whaea, ka whakatūngia ki te waiata. Um, rima, rima pea nā tau. Pakari, yeah. maia. Ka waiata ahau uh, ia pōkarekare ana. Mm. And i, i whakarongo te, te minenga. Whakarongo rātou. Kāre rātou i, i mea mai ki ahau, oh, haere, haere ki te rūma, yeah, hōhā, hōhā. Mm, i whai Whaka, wāhi I whakarongo ko ētahi yeah. i, i kite ahau e, he roimata, mm. e maringi ana nā roimata, uh, whakarongo, ka tau ki roto i ahau, oh, he tino, he tino mahi tēnei ki ahau, te waiata. Yeah. Te mea i rongo ahau i te wairua koa, i te wairua pouri, ā, i te wairua ā, o ngā mātua tīpuna i rongo ahau tērā, tamaiti, mm, mm. tamaiti nohinohi tonu ana au. Nō reira, i, i puta Māori mai te reo uh, i a koe. I āta whakangungua koe i ētahi wā ki te waiata, ngā pūkenga whakamahana reo, ngā pūkenga, uh, you know, kia, kia tino ū I āta uh, whakangungua he mea Māori noa i tō whakatipuranga, oh, ana, ana ko koe tēnei e tū nei. Āhua mataku ahau ki te haere ki wērā, ērā tāngata, ngā vocal coaches, kei, uh, kei kī mai ki ahau, oh, he oh, ke, he ke, yeah, he ke tō mahi. Uh, he, he, i, yeah, i, i whakarongo ahau ki tōku māmā, mm. me, me aku mātua, a matua kēkē, ngā whaea, um, koira te tōku kura, koira tōku akomanga, Ai. te whakarongo, te titiro. Uh, I te wā e tū ana mō, mō te kapa haka, mō, e, mō te, mō, mō te kapa haka o um, Hato Hohepa. Ah. Yeah, tino. Rongonui tino, nei. Tino kai a uh, akiaki poipoi a, a Miss Kingi ki ahau. Mm. Mm, kaha, uh, koia yeah. hoki ki te i tō pito mata uh, me te poipoi. yeah. Koia hoki tērā te e āta panapana ana i te, i te hunga nei kia, kia eke ki ngā taumata. Mm, tōku rā tuatahi ki reira, whai muri mai i te pōhiri ko tētahi o aku hoa i whāki atu kia, kia Miss o ki tētahi o nā kai, kaitiaki, mm. o nā whai atawhai, whāki atu ki a Miss Collins, um, yeah, pai ki au te waiata. Yeah, and ka whakatūngia a Miss Kingi i au uh, i roto i te, te wharekai. Mm. Ka kī mai ia ki ahau, oh, pai ki a koe te waiata, me taku whakamai. Ah, o tō rā tuatahi. Oh, taku rā tuatahi. Oh. I rongo kōrero ahau mō Miss. Uh, a ka kī atu ahau ki a ia, oh, pai, paku, mm. paku nei te, te waiata. Ka kī mai ia ki ai, oh, e tū, waiatatia te waiata pōkarekare ana. Mm. So, ka waiatahia ahau tērā waiata, te whiti tuatahi me te kōrihi, ka pēnei ia. Me mutu. Kua rongo ahau, ka kite i a koe mo te parakitihi te 45 miniti. Wow. Yeah, so, pōhehe ke au, i hē ahau, because i pēnei ia, I've heard enough. Ana kōrero. Engari kua nui, kua mōhio, kua, kua matua yeah. mōhio, kei a koe tērā pukenga, kei a koe tērā oh. taonga. Uh, yeah. Well, aua, hmm. yeah, tari kī mai ia, well, me haere mai koe ki te parakitihi, te kap, mō, mō te kapaka. Mm. Uh, wha, yeah, 45 miniti. And i aua wā, me tae atu koe ki te tau tuarima, tuaono, tuawhitu. Yeah, I mua i tō... Yeah, i mua i tō kuhu ki roto i, te, i tērā o nā kapa. Mm. O Hato Hohepa. So, tino waimarie mm. hau i uru te wā i roto i te pae tuatoru. Mm, me te waiata tahi ki o, ki o tuākana, ne? Te waiata tahi ki oku tuakana, ai, yeah. me wā rātou titiro whakatakariri mai ki ahau. Ei. E ko ai yeah, tēnei yeah, ko ai tēnei, ko ai tēnei. Mm. Um, Ana, he aha ngā momo tū i taua wā? Mōhio whānuitia he, he kura rongonui tērā uh, mō te waiata, mō tā koutou momo waiata anō hoki, ne? He, mm, he motuhake. Um, tēnā kōrerohia ngā momo uh, tūnga uh, ka, ka puta koutou ki te waiata. Mm. Uh, i, ngā tū, i haere mātou ki nā wāhi katoa, puta noa te motu, uh, ki Pōneke, ki Taranaki, ki te te, te kupu Māori mō te promote. Yeah, Whaka, whakatairanga. Me. Yeah, te whakatauranga. Whakatairanga. Tairanga. I puta mm. atu mātou ki nā, nā kura katoa i te whakatairanga. Tō, tō mātou kura. Mm. Um, Kia tōtō mai ētahi kōtiro. Eh? Pērā anō ahau. Mm. I haere au ki tētahi o wērā um, ki Kawerau. Ah, ne. Kawerau. I tū tētahi mō Hato Hoepa. Yeah, but um... He nui nā kaupapa. He nui nā kaupapa i au i te kura. Um, i haere mātou ki Singapore. Che. Pai tērā wāhi ki a mātou. Mm. Yes, ki a Singapore, uh, ki Ahitereiria. Ko te tikanga, ka haere mātou ki reira o te tākaro netipōro, engari, kore take ahau mō te netipōro. I roto, i roto ahau i te, te, te kapa. Um, yeah, so, pai ērā haerenga, Ahitereiria, Singapore, uh, me nā wāhi puta nō te motu. Mm. Te motu, nei. Mm. Nā, i, i hopu, i, i whakarite kōpae waiata anō hoki rātou, nē? O I au i te kura, yeah. ai, whakaritea tētahi uh, te, te kōpae e hine. Mm. E maumahara ana au, i roto mātou i te chapel, te whare karakia o te kura, ka kī mai a Miss, oh, e haramai ana tētahi Pākehā ki te whakarongo ki a koe. so, yeah, ka, ka kuhu mai nā, uh, um, koe tonu ingoa, Southern, Southern Productions. Yeah, ka whakarongo mai ki a mātou e waiata ana. Mm. I nā o hīmene, um, i nā waiata o te kapa, Uh, ka haere mātou ki Eastbourne, i reira tētahi whare rikoata. Mm. Ki Eastbourne, mōhio koe, tērā wāhi ki Pōneke. Oh, ai, Tātahi ai, o te moana. Um, tata tonu ki te tūnga rererangi, tērā taha. Ai, tērā taha. Tērā pito o te tāone. Mm. Haere mātou ki reira. E, pai, pai tērā ki ahau, te waiata. I think, uh, 21, 22 pea nā waiata i waiatatia i nā, i nā rā e toru, i nā rā e toru, i nā rā e whā. Yeah. Um, kaha ke te kai, te pata, i te, te miere. I, Koirā ngā mea hei rongoa i te korokoro. Mō te korokoro. Yeah, wērā momo akoranga. Inu wihiki o Horekau. Te wai. Um, te kore kōrero, i, i nā I pō. waenganui. Mm. Yeah. Yeah. E maumahara ana au ki te, taua wā, i, i tae mai a Janet Jackson, kāre au i, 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 I tae atu? I tae atu ki tērā o nā konohete ki mā Miss Carl, me haere koe ki te, ki te rikota āpōpō. Oh, wow. Ko ētahi i haere. Yeah. Yeah. Ko wai, Wērā momo. ko wai o tino you know, kōrero ana mō Janet Jackson mā, engari ko wai ō tino iho pūmanawa i tērā wā, ā, i roto i te ao waiata? Oh, i whakarongo ahau ki a Moana Maniapoto, um, ki a Ruia Aperahama, Whirimako Black, um, koia rā ngā kaiwaiata i whaka, i whakapāohohia ki runga i a uh, Tumiki FM, yeah, uh, The Sun. Um, Wera kaiwaiata. And ko, mm. Miss, oh, ko Whaewhiri, ko ia tētahi o ku kaiako i te wā e kura ana au ki Ruātoki. Mm. Ko ia tētahi o ngā kaiako ki reira. Uh, ki, uh, yeah, Ruātoki. Engari kāre, e, i tino waiata. I te rawa. Oh. Mm. Oh. Kāhore anō kia tīmata tana, tana ruku ki tērā ao i tērā wā? Oh, ki taku mōhio, ai, i te, oh, i i te, te waiata, mahi engari i te rikoata, mahi ia i ngā mahi, mahi kura. anga ki te reo. Mm. Mm. Yeah. E, nō reira, he nui ngā, ngā iho pūmanawa waiata reo Māori, oh, ehara i te mea he nui, Mm. engari i reira rātou, Reira ā, rātou. atu i a rātou, kāre i nui ngā kaiwaiata Māori i tērā wā. nē? Ā, Ruarua, i au te kōpae Ahorangi Genesis. Ahorangi Genesis, ai. Ahorangi Genesis, uh, Adam ko tētahi o Whauwhau i ngā reira. tino, a Adam Whauwhau. Ai. Um, I te wā e noho ana mātou te whānau ki Rotorua, ko tētahi whānau i akiaki, i tiaki mai i ahau ko, ko te whānau Rocks. Mōhio koe ki a Huhana Oh, Rocks. Ka. Ah, ai, he wahine, he mana wahine. Ai. Um, yeah, i, ko ia, ko ia te mea i hokona nā kōpae katoa me nā VHSs, o Ahorangi Genesis. Ai. Yeah, ka whakanohohia, ka whakanohia mātou ki te mātakitaki. Yeah, Ahorangi Genesis. Mm. Me Ko te mea rātou. hoki, i a koe e mātaki ana, e hakarongo ana ki ērā, i, i roto i a koe tērā mōhio, ā, ā tōna wā ka tū au hei, you know, i reira ā tamariki rā, tērā hiahia, oh, ka tū au hei kaiwaiata, engari, ā, tipu ana, whanake ana, i, i tau i roto i a koe tērā mōhiotanga, o i te whakaaro, ā, me, me whai pea i tētahi atu ara? Uh, ki roto i au, uh, ko tērā hiahia te waiata. Mm. Koirā tōku moemoeā. Ao i te pō. Pai ki au te waiata. I ahau e noho ana ki te taha o ōku hoa, e waiata ana au. Kāre au i mōhio, i kī mai rātou ki ahau, Did you know you were singing all day today? Oh, I ngā wā katoa. I ngā wā katoa. Oh, kao. He mea i roto i au. Mm. Uh, engari ko tōku whaea, ko tana kī mai ki au, me haere koe ki te kura o Hato Hohepa, me haere koe ki te whare wānanga, mm. uh, mahi ngā mahi mō tētahi tohu, mm. kia whiwhia tētahi tohu. Ka haere au, ka mahi i wērā mahi, ai, te Whare Wānanga o Waikato. Ana, he aha tō whai i reira, he aha tō tohu? Ko tōku tohu e hāngai pū ana ki ngā kaupapa um, te taha hinengaro o te tangata. Mm. Mm. Nā te mea i roto i a koe te hihia, te kaingākau ki te rā? Pirangi au ki te mōhio. Um, o, i tipu ake ahau uh, me taku tōku koroua, mm. um, i haere ia ki te pakanga. Ah. Nā, ua rerekē ia. Mm. Ai, he, he, he tangata wahangu ia. Um, i ētahi wā, ka, ka, ka ua mm. wiriwiri. Yeah. I ahau e, e kōrero ana ki a ia. Mena, me he mea he, he kiriata, um, mō te pakanga, i runga i te pouaka whakaata. Ka hoki mai ngā taumahatanga Ka hoki mai ngā taumaha ki runga i a ia. E, pīrangi au ki te mōhio he aha ai, he aha te take pērā. Yeah. So i tipu mai tērā hiahia ki roto i au. Tamaiti tonu ana, te taha hinengaro o te tangata. Pīrangi au ki te āta wānangahia wērā wērā momo. Mm. Nō mm. reira, ka haere, ka, ka ako, ka ana i taua wā i te rere tonu o, oh, i te kaha ake o mahi waiata? Ah, o, i, i te, hoki, i haere ai te, te whare wānanga o Waikato, uh, engari i nā wīkene, ka hoki mai au ki, ki Omaio, mm. uh, mo te, mo te kapaka, mm. mo te Whānau Apanui, i tū ahau ki, ki roto i te kapa o te, o te Whānau Apanui, me Tauira Mai Tawhiti. Mm. Uh, so i te hokihoki tonu mai au uh, me taku pēpē i tērā wā. I ai. whānau mai taku pēpē i au i, i te whare wānanga o Waikato. Waikato, ai. Um, yeah, so e haere tonu ana ngā ao e rua, mm. te ao te mātauranga, te ao te, te waiata. Mm. Ana, i, he aha te wā i tino ruku me kī, ki te ao waiata hei ao mahi. Oh, Neke atu i te waiata, you know, waiata mm. ā-whānau, waiata i te kapa haka. Um, ana, kei te kite, kua kitea te, te mana nui o te pānga nui o te kapa haka e te marea, kua roa tātou e mōhio ana, hoi anō. Mm. e, tērā wā, uh, he mahi, uh, he mahi ā-whānau, ā-hapū, ā-iwi tērā. Um, Inahea tino ruku ai koe ki te, you know, ki ngā mahi kai waiata? Mm. I te whānau tanga mai o tōku, o taku pēpi, ka tino rongo ahau uh, i te wairua o te tito waiata. Mm. Ai, yeah, right, ka whānau right. mai a Hairini. Oh, he aha ngā tino, he aha taku tino hiahia. Hei waiata ki a ia? Hei, hei waiata, waiata ki taku pēpi. Ai, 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 hei whāngai i a ia. Yeah. Yeah, whāngai i a ia ki, ki, ki ngā waiata uh, Māori, mm. ki ngā waiata i, i akongia e au, i au e tamariki nohinohi ana. Engari, pirangi au te tito i aku, i ōku ake waiata. Um, yeah, so, mai tērā wā. Mm. Uh, engari, ei, me utu te me utu pūtea, i ngā nama, ngā, me ngā mea hoko kai. katoa. Hei, uh, whai muri mai i, i taku uh, whiwhi i tōku tohu, ka neke mai, ka, ka hoki mai ki te kāinga. Mm. Um, I reira taku teina e whakatangi ana tōna kuta, mm. ka noho tahi māua, ka tito waiata. Mm. Mm. Ka haere au ki te mahi uh, mō te tohu o te oro Ngāti Awa, um, te taha hauora. Ai. I reira ahau e mahi ana. Engari ia te wā, ia te wā, ka haere au ki te mahi i nā momo konohete. Ai. A, ka Koira ki te mai oranga ra, ngākau, ai, ne? koira te oranga ngākau, te oranga wairua. Ka kite ōku hoa i ahau, ka mea rātou, oh, me, me mahi koe i ō mahi waiata. Mm. I te mea, i te mahi tahi ahau me ngā māmā, me ngā tāngata, ā, me taku kōrero ki a rātou, he aha wō tino hiahia i tēnei ao? Mm. Ka tahuri mai tētahi ki ahau. Hea ōku tino hiahia, hea ōu tino hiahia, you know, Yeah, yeah, yeah. tō wawata nui. Koinei Hea, tō hea ō tino wawata. hiahia? Yeah, oh, tika, tika, me hikoi ahau ōku kōrero, nē. Ah. Um, yeah. Oh, me mihi ki tērā tangata Me mihi ki nāna tērā, tērā tētahi wero o i- nā māmā. Tētahi eh. o ngā māmā, me mihi ki tērā māmā nāna koe i wero. Yeah. Ka Eh. puta tērā o nā wero ki ahau, Mm. ka whakaarongia, oh, tika tāu. Mm. Āe. Nā, i, i tērā wā, āe, i reira ētahi o ngā kaiwaiata ā, reo Māori, engari ehara i te mea i tino aroha nuitia e te, e te ao whānui, e te iwi Māori whānui ā, rānei, i tērā wā. Āhua ruarua ngā kaiwaiata, ā, āhua ruarua hoki ngā wā e rongo ai i ērā waiata, ko ngā reo irirangi Māori nahenahe te nuinga o te wā, nē. Ā, ka, ka uru koe ki te New Zealand Idol, ki tērā whakataetae, nē? Mm. Um, engari, i ū koe, nē, i, i waiata waiata Māori. I koe i waiata runga Māori i ahau tērā, mō nē? tērā kaupapa New Zealand Idol. Mm. Uh, ko tō rātou kī mai ki a mātou, uh, waiatatia tētahi waiata uh, e ngākaunui ana ki a koe, tētahi waiata motuhake ki a koe. Mm. Um, i taua wā, i te parakitihi au, te taha o te kapa o Te Whānau Apanui, mm. tā mātou waiata ko Hine e Hine. Mm. E, nā, ōku whaea ahau i utu te haere ki Ki tērā haere o atu nā ki Tāmaki, kaupapa. yeah. Kāre tonu ahau i hainatia te pepa, nā rātou anō. Oh, cheers. Kāre Tēnā au i koutou mōhio, i ngā kite whaea. ahau te pepa, oh, me haere au te audition mō tēnei kaupapa o New Zealand Idol. Yeah, so, i whakaaro ahau, oh, ka waiata ahau tērā waiata, mō rātou. Mm. Koira te kī o te producer. Ai. Waiatatia tētahi waiata e. Kaingākau ana. E E, kaingākau e, ana ki a motuhake koe. ana ki a koe. Oh, te whakaaro ai mō, mō aku whaea. Mm. I, mō aku whaea i tērā wā. Oh, ka wepungia mō tērā waiata. Ai, mm. Nā runga i te aha, he aha wā rātou kōrero i tērā wā? Oh, um, ehara i te, te waiata tika mō tērā kaupapa a New Zealand Idol. Mm. Me kōwhirihia tētahi waiata pop kē, tētahi waiata R&B kē, tētahi waiata e mōhio whānuitia. Ai. Um, engari, ehara te mea ko au anake i wepua. Mm. Um, ko nā kaiwaiata i waiata i nā waiata o te, to, te hāhi. Mm. Nā, nā waiata o te ao gospel. Mm. I wepungia anō rātou. Mm. Yeah, uh, pai noa iho nā, nā kōrero o nā Pākehā. Mm. You know. Engari. Kari ohorere eh, ahau ki, Āe. ki wō rātou kōrero. Engari anō te, te kaiwhakawā Māori. Mm. I rongo ahau i te, mm, i te, ehara i te mea ko te mamae. Mm. Because kare au i mōhio ki a ia, engari, Āe. he Māori ia. Yeah. Ah, ka, ka rongo ka āhua pā mai. Yeah. And ka aroha, Pā. kare rātou i mōhio, ah, i nāianei ko koe te whetu tāraka i te rangi, i te ao Mm. waiata, you know, e waiata ana i ngā waiata Māori, e, e waiata ana i ngā kaupapa Māori, ana koira pea te mea nui kua kite i te rerekētanga o te ao ināianei mai i taua wā, oh, kare whai wāhi te reo Māori i ngā waiata pop. Mm. Engari āianei, e, Nā, nui tonu ngā... Nui nā kaiwaiata Ia, kua tahuri mai ki... Ia wiki, uh, ia wiki. Ia wiki. Ngā kaiwaiata, you know, ētahi o ā tātou hoa uh, o te ao waiata auraki, kei mm. te tahuri mai. Ai te tahuri uh, kei, mai. Kei te... Pai, mm. pai te rongo, pai te kite. Uh, yeah. Engari i aua wā, kama. I tipu ake au i roto i te ao uh, Māori, te waiata Māori. Te mirumiru me, me, Māori, mehemea nē. kare koe i mōhio ki nā waiata o Te Waka Huia, nā waiata o Waihirere, oh. Ko wai koe? Ko wai koe? e, ka haere ahau me wērā whakaaro mō tērā o nā kaupapa New Zealand mm. Idol, ka wepungia. Um, yeah. Uh, engari kare i tino pāmamae ahau, i te mea mm. kare au mōhio ki nā kaiwhakawā, kare au tino paku mōhio. Ka tangi ahau mōku kuia, Ai, mō tōku koroua, mō tā mō tōku rātou whānau. hiahia kia, Yeah. kia Ka angitu tangi ai koe i mō, tērā mō ao. rātou, engari mō ngā kaiwhakawā, kāre tonu au i tangi. Mm. Ko ētahi tino tangi, Tino tino pāmamae. Yeah. And, uh, i nā tau e rua pea, kua pahure, ka haere au ki tētahi o nā kaupapa ki te Wairarapa, mō Waitangi Day, mm. te, te rā o Waitangi. Ka tū au ki te waiata, ka kite au tētahi wahine tiro mai ki ahau. Um, ko māua tahi um, i roto i te tēneti, te Ai. green room, te Ai. tēneti. Ka rongo ahau i a ia, ki mai ia ki ahau. Only those that were in the room will know exactly what they said to you. Oh, ka mōhio pū ahau ko wai ia. Ai, ai. Ai, no, New Zealand Idol. Kāre tonu au i, i mōhio ka tino pāmamae ētahi atu i roto i tērā o nā rūma i taua wā. Ah, i te Pai noa iho rongohanga ahau, o te engari i takahi o tino te Māori, rongo. o te reo Māori. Yeah, Yeah. i pupuri mō ngā tau 16 tērā mamae. Ka kī mai ia ki ahau, yeah, only us that were in the room will know what they said to you that day. Oh, Yeah. mōhio ahau ki a koe. And ka kī mai ia, koia tētahi o nā MCs. Mm. Um, yeah, pai mehemea ka kōrero ahau i tērā. Ai, ai. Yeah, koira tana pātai mai ki ahau. Ai. Kei te pai mena ka kōrero ahau i ngā kōrero mō tērā kaupapa a New Zealand Idol i te rā nei. Oh, i te ah, MC ki, rā. ki kaha, Yeah. yeah, Ai, ai. kōrerotia. Yeah, me tana kaha ki te tū, ki te, Ai. yeah, whakaputa i ōna kare ā-roto mō taua wā, Mm. te rā o Waitangi, mō tērā kaupapa ki Te Wairarapa. Hāngai Ka- pū, hāngai pū. Hāngai pū, yeah. Ai. Ka waiatahia ahau ngā waiata Māori hei kīnaki i ōna kōrero. Mm. Yeah. E, ka huri te ao, ka huri te Kua, wā, kua ka huri rere te wā, nē? Ai, E. engari te pupuri tonu ia i wērā Mm. kōrero. Whai Harahara. marie he, he kiri tuna tāu i taua wā. Ahakoa Oh, te, i te, tipu te mai ahau ki pouri mō konei. kuia. Ai, ai. Oh. Tino māro te tū o Tūhoe, o Te Whānau-a-Apanui. Ai. Mm, yeah. Ka mutu Ngāti Awa. koinei ngā, ngā tāngata e whai mana nui ana ki a koe. Nē, ko ō kuia, ko ō kaumātua, ko ō aunties, you know, mena ka, mena ka kī mai rātou, e, he ana ō mahi, Ai, oh, he taumahatanga tērā, engari a wai ake rānei, Ka oh. tino rongo ahau, engari, oh, e pari ki te au, te tangi o ētahi, oh, me taku aroha ki a rātou. Mm. Mm. Oh, e hari ana kua, kua huri tērā ao, you know, kua kore wā, wā tātou tamariki e mōhio ki te korekore, ki te itiiti noa iho o te, o te waiata Māori, ana, kei te kite hoki rātou i ō rātou tino pēne, i ō rātou tino kaiwaiata e, e ngana ana, mm. e, e whakapau kaha ana ki te waiata i ngā waiata Māori. Uh, ināianei, you know, i te Spotify, e whā haora pea te, te rārangi waiata reo Māori, hou, no repeats. Ai, you know, pērā rawa te nui o ngā waiata, uh, me te rawe ki au. Me te rerekē hoki o, o te o ērā o ngā waiata. E, Ai, ai, he, he ngā momo. waiata rape, hea te kupu Māori mō te rap, yeah, te, te pao, ngā waiata mō te pao, ngā waiata um, opera, mm. ngā waiata pop, ngā waiata katoa. Mm. Mm. Nō reira, me, me tino mihi ki ngā, ki ngā mea i para i tērā huarahi a Whaea Whirimako mā. Whaea Whirimako, um, a Ruia. Yeah, Ruia mā. Rānia. I whai wāhi koe... Hinewehi. Yeah, Whaea Hinewehi. Oh, aroha nui ki a ia. Mm. Nā, I whai wāhi koe ki a rātou, ki ngā toki o tērā wā, o tēnei wā anō hoki, engari i a koe e, e, e kuhu ana ki tērā ao, i whai wāhi koe ki ētahi o rātou ki te whakangungu, he aha wā rātou kōrero ngā, ngā akoranga? Āe, ā, i nā tau tekau, tekau neke atu pea, i haere au ki te mahi tahi me, me, o, me ā tātou, ā, whānau i roto i nā whare herehere, te taha mm. o, o Ruia. Ah. E, me taku mātaki whakarongo ki a ia, me wana kōrero tuku iho ki a rātou. Me ona waiata, mm. ngā rautaki, ngā mea katoa. Uh, te noho tahi. E, i tuhi ia i te waiata rā, uh, mōku ake. Uh, o Marie, mm. Oh, nā Ruia tērā waiata. Mm, ah. Ka tākoha mai ia nā kupu ki ahau. E, nā Ruia tērā, i noho tahi ahau, me tērā o nā toki. A whaea Whirimako, haere mā, māua tahi ki Kanata, uh, ki Ahitereiria, ki China, China, te taha o, o ngā Barefoot Divas. Mm. So he... Ngā māreikura o te ao waiata. Taketake, eh. um, ai, tētahi no te iwi moemoeā, oh, e rua no te iwi moemoeā, māua tahi ko Whiri te ao Māori, ko tētahi no Papua New Guinea, ka tū mātou ka waiata. I ngā reo rerekē, ngā mea moemoeā ka waiata, waiata moemoeā? Ai. Man, mean. Yeah. So, tino rawe tērā kaupapa ki ahau. A whaea whiri, a whaea Hinewehi, ai, mm. tino wahine tērā. Mm. Ai. He aha ētahi o ngā tino akoranga i puta ki a koe? Um, te taha o Whiri, uh, ko te noho, Noho puku, um, i a koe i runga i te atamira, uh, te tū pakari mm. i raro i tō ake mana. Ai. Yeah. Ei, ahakoa te iti o tō reo, o te kaha o tō reo, mm. te tū Māori, te tū pakari. Um, a Ruia Aperahama, uh, Ko ōna kōrero mō te tito waiata, mm. ētahi o nā kōrero tito waiata. Ā, maumahara ana ahau i, i tāngia ia tētahi pikitia o tētahi taiaha. Ia, ko te, ko te awe o te taiaha pērā ki tētahi uh, uh, tērā, hono. Te hono o te waiata, mm. ko te arero o te taiaha, tērā te kōrihi o te waiata, wērā momo. Ah, Ai, tino. Te, whaka, yeah, te whakatauira i te waiata. Te waiata i roto i, i, i ōna um, tāpikitia o te mm. taiaha. Um, ko Whaea Hinewehi, te aro pūmau ki ngā kaupapa. Mm. Ai, um, Ko Moana, te tū pakari, te tū pakari. Tū rangatira. Te tū rangatira. Mm. Uh, yeah, whawhiri mako. Te waiata ki roto i te reo Māori. Mm. Yeah, he atamira. Kei konei, kei, kei Aotearoa nei. Kei te ao whānui. Kei te ao whānui mm. mō te reo Māori. Mm. And kia kauaka e whakamā. Ei, mm. te tuku i tō reo ki te ao. Maumahara ana ki tētahi wā i tū mātou ki te waiata and ka rīria ia nā, nā te pēne me tana e. kī, ai, kei a ia tētahi reo, mehemea kāre koe e awhi i a ia, o, Ka wepungia koe e nā tāngata o te hau kāinga, mehemea kāre e rongo i tōna reo. Ah, oh, It's like, okay, te pai whai, oh, kao. Āta tiaki ana i, i a koe. Tiaki ia, i ahau, mm. i, i a mātou i tāwāhi. Yeah. Um, yeah. Miharo. Miharo, Ana, yeah. kua, kua noho hoki koe hei, hei tuākana, hei kaiako mō ngā, mō ngā kaiwaiata, kua rongo, you know, i, i kite au i ngā kaupapa paopao paora, Oh, ā, pao, pao, pao. i ngā kaupapa maha e, e noho tuakana ana, e noho uh, kaiako ana koe mm. mō ngā reo rōreka o, o, o ngā reanga i raro i a koe, nē. He aha, yeah, he aha tō tino, he aha te take ka, ka uru koe ki ērā mahi? Oh, koirā tētahi o ngā tino mahi ki ahau te akiaki, te poipoi, te mm. tiaki mm. uh, i, i nā kaiwaiata e heke mai nei. Mm. Mm, match, takes. Yeah. Um, Me te kite i tā rātou tino whanake me te angitu. Here, oh. ai, rātou katoa. Oh, te ataahua hoki o, o rātou waiata. Mm. Um, koira tētahi o ngā tino mahi. Um, I tētahi wā, i tū tērā kaupapa pāpāpāo ki Unitec, Tāmaki. Tāmaki, āe. Yeah. I reira te karahana. And kare au mōhio i te mahi ia i, te, i, i roto ia i te wānanga. Āe. Cause i reira ia e whakatau ana i a mātou, e mahi i ngā kai, e horo i ngā rīhi. Me te ruku ki ngā wānanga. Kare au i kite ia e, e tito i ngā waia, e tito ana i tētahi waiata. Āe. Uh, ko te rā whakamutunga, rā nō ka kite ahau i a ia, E ka mā, poi, kei roto koe i tēnei wānanga. Mm. Me tana kī mai, ai, e, te tiaki ia, i a mātou. Ai, yeah. Mahi tika ana. Ke, ka pātai atu ahau ki a ia, he aha tērā, poi? Oh, nothing, nothing. Oh, homai ki te... Noho whakaiti nei ei, ai, noho tino, whakamā nei. He tangata mārihi, ia. Mm. Uh, yeah. A tōna wā, ka puta mai tōna reo, mm. ko tōna waiata, um, ko Change, ko tērā mm. te waiata. Me te mm. motuhake o te tana reo nei. Ka rongo ahau tōna reo, oh, tēnā koe boy, te ataahua o tō reo. Mm. Mm. And, yeah, kua kite ai, ko tino ara mai tērā, tērā poi. Mm. Kaha ia. Kaha ia. Me ōna waiata ataahua. Ah. Pere anō, pere. Oh. Pukenga. Mm. Pūkenga, e, ngā, ngā kaupapa katoa e, e tautoko ana, e, e whāwhāngia e ana mm. e ia. Mahi tahi ki ana irāmutu. E. Ai. Ki ngā, Kaha ia. E. Kaha ia. Me te, te rawe o ōna waiata, ōna kaupapa, mm. me tōna tū. Mm. You know. Tū motuhake anō. Tū motuhake ia. Mm. Mm. Yeah. Pere, oh, yeah. Me, mīharo rawa atu te kite atu i a rātou e tū ana ki te waiata, ā, te haereere ki ngā momo konohete, puta mm. noa te motu, puta noa te ao. Rawe, mm. rawe te kite. Me te whakaaro kei te pērā, pērā hoki tō titiro ki a rātou, pērā ki tā Whaea Whirimako, a Whaea Hinewehi mā titiro ki a koe i, i, i tērā wā, a tōna wā ko rātou kei te whakangungu mm. i, i ngā reanga hau, nō reira kei te tino kite i tērā te tuakana teina, tuakana teina, mm. uh, tērā piki i te ara poutama uh, i roto i ēnei mahi. Pērā um, te āhua i roto i ngā kura kaupapa, nē, mm. te tuakana, te teina, ka tiaki te, te, te tū, he Māori te noho uh, mm. i roto i te kaupapa. Anā, ko tētahi mea tino nui ki au o ō waiata, ko te whai kaupapa, ko te whai tikanga. Ehara i te mea kei te waiata, no, kia, kia whakarekareka nahe nei, engari mm. he tino kaupapa o roto i ō waiata. Nā, ka pēhea koe e kōwhiri i ō kaupapa mō, mō ngā waiata ka titongia e, e koe? Um, Ko te, ko te kaupapa te tuatahi, ko te rangi te tuatahi, ka, ka pēhea rānei? Te nuinga o te wā ko te kaupapa, mm. whai muri mai ko te rangi. Mm. Ētahi wā ko te rangi me, me nā kupu, haere ngātahi ana. Uh, engari ko te kaupapa te, te tino tāhuhu o ōku waiata. Mm. Hei te kaupapa. Mm. Uh, hei tauira, uh, Tangaroa Whakamautai, mm. tērā waiata i noho tahi ahau me, me, me tētahi oku uh, matua kēkē a Eruiti Korewha. Mm. Uh, ka whakawhitiwhiti kōrero mō te kaupapa rā uh, kei a wai te mana o te wai. Ah, I taua wā. I te rā wā, i tēnei wā anō hoki. Yeah. Uh. Me, me Petrobras, mm. i reira rātou e, e E kimikimi Kimi. haere ki, ki hea, ngotengote ai ngā, ah, ngā ai, hua tino, o raro i a Tangaroa, nē? Ai, te rau kūmara. Mm. Yeah, yeah, so, ka noho, ka titohia ngā kupu, titohia ngā kupu i tērā, i taua rangi tonu. Mm. Uh, māua tahi, engari rua tau pea, ka puawai mai te, te rangi. Wow, noho moe yeah, ana, yeah. you know, mo tērā wā. Mm. No, noho kākano ana, katahi anō ka, mm. ka pua mai. I, yeah, o, i tono atu ahau ki a JJ taku teina, mm. Mm. kia mai koa tētahi rangi. Ai. Mō ngā tau e rua, engari i haere māua ki Seattle, mm. mō tētahi atu kaupapa, And i taua wā ka mate tētahi o nā koroua o konei, he tino koroua I reira koutou? I, i Seattle. I Seattle tonu. Oh. Ai. Te tino, uh, me, me te, yeah, tino mokemoke mm. taku teina, te koroua nei. Mm. Engari kāre te hoki mai mm. ki te tangihanga. So ka haere ia ki roto i te rūma, ka puta Ko te, te rangi. rangi mo te waiata nei. Te rangi mo te waiata. Tana, uh, tana aroha. Mm. Tōna aroha ki te koroua. Ka hono te rangi me nā kupu. Ka puta te waiata rā. Ah, ka tino puta te waiata rā. Mm. Puta whānui ki te ao. Ah, kua, kua noho tonu tērā hei tino waiata. Ah, I roto i te ao Māori, i roto i te ao whānui, ai, nēnā. Ah, ana, um, ka tau ki ngā, ki ngā kaupapa, ah, he hono ki taiao. Koira tētahi āhuatanga nui e kite ana au i roto i ō tini waiata, he hononga ki ō tātou atua, Rūaumoko, you know, ki ō tātou atua, ki tō tātou taiao, ā, ki ngā whetū o, o Matariki. Mm. Ā, kōrero mai mō tērā, i te mea he, he motuhake tērā kōpae mō Matariki, he motuhake ā, nā runga i te kaupapa, he motuhake hoki nā runga i tō āhua tito i ngā waiata me te āhua mahi, hanga i ngā waiata, nē, i te mea i mahi tahi koe ki ngā, ngā tāngata rerekē. Mm. Āe, well. I rongo ahau nā kōrero mō Matariki, ka tino uh, whakamā ahau i te mea. Tekau tau neke atu pea ahau e haereere ana, e tū ana ki nā kaupapa Matariki, ko au tētahi o nā Seven Sisters. Kare tonu au i mōhio, he, he tāne ētahi, oh, nō Kiriki kē, he tāne ētahi o nā whetū, he wahine ētahi o nā whetū. Kare au i mōhio ki nā ingoa me ō rātou hono ki te taiao. Uh, so, Engari ko tātou katoa tērā, nē? Ei, ko ngā, ko ngā kōrero tuku iho i, i mm. tūmatawhānui, ko ērā e, i tuhia e ngā Pākehā i roto i ngā pukapuka. Mm. Ana, i tōia mai ko ngā Seven Sisters mai i te kōrero pūrākau Krīki, Krīki ā, mō ērā whetū. Haunga anō ngā kōrero i konei e, e huna ana. Mm. Ā, me mihi ki, ki taku tuakana, ki a Rangi Mātāmua, mm. ā, nāna, ā, otirā nā rātou, ā, te, te hunga e kawe ana i ēnei mātauranga i āta whakaara. Mm. Ana, ka, ka rongo koe, ka kite koe i ēnei kōrero, ināianei ko koe kei te āta whakatairanga Ai, i tērā kaupapa. I tū tētahi kaupapa Matariki ki te marae o Mātā, Mātaatua, mm. ā, i te tau te 2017. Ka haere māua tahi ko Seth ki te waiata ki reira, mm. ki te tautoko i nā kaupapa i reira. Ā, i mua tonu i a mātou ko, i a, i a māua tahi ko, ko Tākuta Rangi Mātāmua. Ai, tū ia ki te kōrero. Ah. Kāre au i rongo ōna kōrero. I waho ahau e tatari ana, kia mutu mai ia, kia kīnaki i ōna kōrero. Uh, engari i taua pō, ka hoki atu au ki te kāinga, ka tīmata te tito i te waiata rā a Matariki i te pō. Mm. Uh, kotahi tau, e rua tau pea, 2018, ka rongo ahau i nā kōrero mō Rangi, mm. mō, mō Matariki. Ah, ka tipu ake tērā oh, hiahia. Muri noa mai. Muri noa mai. Yeah. Ka tipu ake tērā hiahia i roto i au uh, ki te tito waiata mō ia whetū. Mm. Whakanui ia whetū. Pōhutuka, me hiwa i te rangi. Mm. Nā whetū katoa. Mm. Engari kāre i whai wā. nui, ngā, nui ngā kaupapa i mua i tōku aroaro. Mm. Engari uh, i, pā, i, i rongo, uh, i pā mai tērā mate, te mate karauna ki te ao, mm. ka puta te kōrero ki te noho mohoao, te mm. pirimia. Me noho kāinga. Me noho mm. kāinga. Uh, ka whai wā ahau te ruku. Uh, i ērā kōrero, i tērā pukapuka mm. Matariki te whetū tapu o te tau, uh, ki te tito waiata. Mm, ka tito hei nā waiata, uh, waitī waitā, uh, te hau tapu, ka whakaaro, mm, tērā pea ka mutuhia te kōpae katoa i tēnei, i tēnei rā, i tēnei, i te, te wā e, e noho mōao ana mātou, tātou. Mm. Um, mm, So, ka haere tonu, ka haere tonu, uh, ka puta, ka puta mātou, ka puta tātou i, te, i tērā rāhui. Mm. Uh, ko te kaupapa i whai ake, ko, ko te kaupapa Matariki. Mm. So, he, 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 me kī, he māramatanga i, te, i tērā wā o te pouri, mm. te kore mōhio. Ai. Mm. Yeah, tērā momo pouri. Tērā momo pouri. Uh. Ai. O, te pouri, uh, uh, i, i tērā wā, uh, te nuinga o ngā tāngata e āhua mataku ana. Ei, mm, ki te, ki te, ki te mātou i nā pikitia nō Europi yeah. o ngā tāngata e mate te ana. Te matemate o te iwi. Mm, yeah. Āhua mataku, ka aukatihia Nā Taungarererangi, ka aukatihia ētahi o nā rori ki te kāinga, mm. hei, wērā momo yeah. pouritanga. Um, ko tērā te wā e tino mate kōingo uh, te tangata. Uh, kua hora o tō rātou ao, ka mate kōingo mō te kāinga, o rātou whakaaro tuatahi mō te kāinga, engari kua aukati. Yeah, tē taea te hoki. Aukati. Tē taea te hoki. Mm. Kua aukati katoa nā rori, um, hei ētahi o nā tikanga, tikanga nui nei i whati. Ai. Yeah. So, i tipu ake ahau me wērā kōrero, whati ana te tikanga, kāre mō te hoki atu. Mm. He whakairongia tētahi ara hou. Ara hou, mm, hei whai mā tātou, kia noho hei anga whakamua, en mm. ko ki ahau nei, uh, ko ērā kōrero mō Matariki, te ara hou mōku ake, mm. hei anga whakamua. Yeah, nā, ka, ka tito koe i ngā waiata katoa i taua wā tonu? O, uh, i tīmata te tito i ngā 2 tau pea ki mua i tīmata te tito engari rerekē. i tō noho ki roto i tō rūma rikoata, e rerekē anō te whakatakoto o te waiata, e ka Ai. whakauruhia tētahi atu whiti, ka whakauruhia tētahi atu kōrihi, ētahi atu kupu. Ā, nā te mea whai wā, whai mm. wā, um, koe ki te mahi i wērā momo mm. mahi. Yeah, kia ka mutu ka mahi tahi koe ki ngā kai, kai puoro, kai whakatangi puoro, ngā kai hopuoro rerekē anō hoki, nē? Ai. He aha te, he aha tō rautaki, ka tuku noa i tō demo ki a rātou, ana, he aha ō whakaaro, Ka pātai ahau ki a rātou, me mea wātea ana, me mea e, e aro pūmau ki, ki te kaupapa o Matariki, Ai. and te katoa o rātou i whakaae mai. Mm. Tere tonu te whakaae mai, e kore, e kore. Well, ko mātou katoa i te kāinga e noho, noho mohoao ana, so... Yeah, Na, pai, e... pai, pai tā rātou whakahoki mai. Whakaae te katoa. Uh, yeah. Ka mai au ngā demos. He, ko te rerekē o tēnei mahi, uh, i mua, i, i mua o te noho mohoao, ko taku mahi he rikoata i ngā demos, he tono atu ki Tāmaki, mm. he wānanga me te pēne, ka rikoatahia te pēne, um, o rātou puoro, Ka hoki au ki roto i te, te rūma, ka waiata anō i te waiata. Mm. Yeah. Engari, i tēnei wā, i waiata ahau te waiata. And nā te pēne i... I hanga i te ao o taua waiata. Yeah. Mm. Engari, ki ahau nei, um, ko te wairua o te waiata kei roto i te demos, mm. i nā demos, te wairua, i te mea, ko tērā tō whakaaro tuatahi. Mm. Yeah. Ka rikoatahia tō whakaaro tuatahi. Kua kite koe te tino tangata whenua ināianei o ērā māramatanga, mātauranga kei roto i ngā waiata? Kua kitea te. Well, kua, kua horapa ngā waiata engari ināianei kei te kite, well, kei te kite au, kei te mōhio ngā iwi he aha te mahi a Pohutukawa. He aha te kaupapa a Hiwa i te rangi? He aha ngā kaupapa a Waitī Waitā? Kua, kua kite koe, kua rongo koe i te rerekētanga i roto i te wā mai i te putanga o tō, um. Oi, ehara i te mea, uh, nāku i, i, i mahi tērā, nā, nā Rangi. Āe, āe, āe. Ehara i te mea nā tērā nahi nei, engari kei te kite au, mm. me kī, ko ngā, ko ngā rautaki rerekē. Āe. Ko tā Rangi, āe, ko ngā pukapuka te puta he kōrero ki te iwi. Engari, mai rānō, wā tātou tūpuna, ka tito waiata. Ka Mēnā he kaupapa, e hihi ana te whakaako, ka tito waiata mō taua kaupapa. Ngā oriori, whāngai whakapapa, whāngai mātauranga ki ngā tamariki. Mōteatea, whāngai hītori. Ā, nō reira, mai rānō tērā mahi he mahi Māori. He mahi Māori. Ana, i kite au, tino tautoko tō kōpae mō Matariki, ngā waiata mō Matariki i ngā mahi a Rangi. Yeah, ko, koe, koe rā tōku e hiahia. Mm. Uh, tētahi rauemi, tētahi taonga tuku iho uh, mai te ao puoro. Mm. Hei kīnaki ōna kōrero. Mm. Uh, hei, yeah, hei taonga tuku iho ki ngā uri whakatipu mō rātou, kia kore ai rātou pērā ki ahau, nōku are ki wērā i ōna tikanga. Tātou, e, pēnei au he Seven Sisters kē a Matariki mō ngā tau e hia nei. Mm. Nā wai ka rongo he rua anō, ana ētahi he brothers kē. Āe, koirā. Uh, engari, i tēnei, tēnei wā, E, e kite ana, uh, karekau he hard copies, ne? karekau he, he disc, karekau mm. he wera momo, um, kei, kei Spotify ki. Mm. Engari, pirangi ahau uh, i tētahi taonga, um, ka taea te, te, te rongo, te pā, te Ai. kite. Ai. Ka tono atu ahau ki a Eds, Erana Kōpū, ah, ki te hanga. Mm. Yeah, te mahi, wana, me wana mahi toi. Yeah. Ai, kōrero mō tērā kaupapa, he ātaahua. Oh, he tino, tino ātaahua, Eds, me wana mahi toi, he mm. rawe rawa atu ki ahau, nā tai, mm. o nā, o nā mahi toi. Yeah. Ka pātai atu ahau ki a ia, um, ki te hanga mahi toi e hāngai ana ki nā waiata. Mm. Mm. Nā, Hei kitenga mō te iwi. Ai, ka tū tērā whakaaturanga, ana ka kite ai te iwi, kei hea wērā pikitia i ai nei? Oh, kei, kei, kei a ia, kei a ia ināianei. Uh, engari ka tū ki ngā momo uh, kaupapa, kaupapa. Matariki, mm. i te wā o Matariki. Mm. Mm. ki ngā whare taonga, ā, ngā whare pukapuka, ki wērā, ki, ki wērā wāhi. Koira tā tātou ao nei, he, he tō mai i ngā puna auaha, i ngā mahi toi rerekē ā-waiata nei, ā-mahi toi nei, hei whakairo i te whakaaro o te tangata, hei, hei whakaako i ngā kaupapa nei. Ana kei te kite, kua tino, eh, kua rongo, kua mōhio te iwi he aha tēnei mea te hautapu. Te hautapu. E hia kē ngā tau e, ho te hautapu e rite ki te kai nā Matariki, engari rawa i mōhio he aha te tikanga o, e, o, o tērā rerenga kōrero. Mōhio ana au, waku hoa katoa, 100 paiheneti e kore mōhio, e haka ana mātou i tērā haka, engari kore rawa i mōhio he aha te hautapu, he aha i noho te hautapu he kai mā Matariki, mm. wera momo āhuatanga, engari nāianei, e, kua tino, kua tino mōhio, kua tino tangata whenua tērā mātauranga mm. i roto i a tātou. Ā, ko tātou e kawea nei ngā hautapu, ā, e whakaara anō i ērā o ngā tikanga, Āe. ā, me tā, tā tātou waimarie ko, ko te hunga te matapunenga nei, ā, e ārahi ana, ā, ko Kara Rereata Mākiha mā i Te Tai Tokerau, e ārahi ana i ngā kōrero mō, mō Puanga, ā, mō Matariki i te kāinga. Kai te kite kua tae te wā, e, kua, kua tino aro anō te iwi Māori. Kua tino aro, me te mīharo. Ki te i tērā āhuatanga. E, e hoki ana ki, nā, ki te wā i, i, i tito tērā waiata te hautapu. Ko te rerenga kōrero i hiahiatia nei e au kia mau. Mm. Ā, ko tērā rerenga. Ngā kai a Matariki, nāna i ao ake nei. Nui nā kōrero kei roto i tērā rerenga. He kura huna. He kura huna. He kura huna. He aha, mō, mō te hunga kāre i te mārama, he aha ngā kura huna kei, kei muri i tērā rārangi? Oh, nā kai a Matariki. Ā, ka hoki ahau ki, ki ērā kōrero o Rangi mō te, mō te hī ika, mm. te hī tuna, mō te whakatipu kūmara, mm. ā, me te mahi i te umu kohukohu. Mm. Ā, I wareware te, koe i te, i te kukupa. Ah, te kukupa. Ai. te kereru. Te kereru, ai. Te kereru. Me wera, me wera o nā, um, Ā, kei au tētahi waiata e kōrero ana mō, mō, mō te hopu, hopu i, i nā kererū. Mm. Ā, whaturua, tētahi atu a te whaturua. Um, kei roto i te waiata rā, te karia, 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 me te, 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 te kupu mō te rhythm. E, te taki, te manawa taki. Ai, te manawa taki. Mm. Ka hoki ngā mahara ki te wā i tū a, a Tauira Mai Tawhiti me te kō. Mm. Ki te mahi i, i ngā māra. Ai. Ai, i pīrangi ahau kia rongo te hunga i tērā. I tērā wairua o yeah. te mahi, o te mahi ngātahi hoki. Karia, Ai, Ai. te taki o te waiata. Mm. Um, but, hoki ana ki tērā wā, te, te hautapu. Um, I a au e tito ana tērā waiata, i pīrangi ahau kia rongo te hunga whakarongo i te ara mai o te, o te hau, te hau tapu. Mm. Ai, kia, tērā wairua. Yeah. But, yeah, tērā rārangi, uh, ngā kai a Matariki. Ko tērā te whakarapopototanga o te, te waiata katoa. O te wānanga, ne? O te wānanga, ai. Yeah. Kei roto i ia waiata tētahi rerenga. Yeah. Mm. Mm. Mehemea ka waiatatia tērā o nā rerenga, ka mau ki te whatumanawa, te tangata. Yeah. Me te mea ka mārama te... Ka mārama. Yeah. He mārama, he māmā. Mm. Uh, ka, ka, ka ako ngā tamariki i ngā waiata nei, ana, i a rātou ka tupu, ka, ka ako i te māramatanga o ērā kupu kōrero. Kia mōhio ake i a tāua, i a tāua e tupu ana. mm. Matariki te kaitō i te hunga pakeke ki te pō. Mm. Koira te, yeah, te rerenga i roto i te waiata, te waka o Rangi. Mm. Matariki te kaitō i te hunga pakeke ki te pō. Yeah, cause māmā ake, ngāwari ake uh, te mau i, i, i te waiata i, mm. nā kōrero o roto i te waiata. Yeah, ki nā kōrero i roto i te pukapuka. Ki a au nei. Ai. Ai. Yeah. Koira tā tātou momo, nē. Mm. He iwi waiata i ngā kōrero. Tuku iho. Ana, i au, i au ka, ka rongo i a koe e kōrero ana mō te kari i te, i te māra, i te kari, um, ka whakaaro ki a, ki a Wiremu Tāwhai, uh, tēnā kaumātua uh, o koutou, o tātou, uh, i waimarie au te, te noho tahi ki a ia, te āta wānanga i, mm. i aua kaupapa, tau mai ia i tētahi rā uh, ki kō i a mātou e noho ana i Whāingaroa, tau mai me tana pouaka. Oh, homai te pouaka. Ā, mahia o mahi. Tirohia te pouaka nei, i roto ko ngā rīpene, ā, rikoata ana i wā rātou mahi hanga i te rua kūmara i kō i Ōmaio, i te kāinga rā. Nā te nui o ngā mātauranga i roto i tērā ā, wera rīpene rā, Ana, ka āta uiui i a ia kia puta i a ia ngā kōrero. Tērā kaumātua, he kaumātua mōhio ki te tōtō me te tuitui i ngā mātauranga matua tupuna, ki ngā mātauranga pūtaiao, ki ngā mātauranga ao hou. Nē, tēnei he, he tino tuitui i ērā mātauranga. Ana, kua, Kua pērā hoki ia mō ngā mātauranga o te maramataka, nē? Āe. Tērā pukapuka ka noho hei, Tērā pukapuka. hei tino, hei, hei, Āe. hei tāhuhu Tika. mō ēnei mātauranga. Ana, me taku mōhio kua tino, hara i te mea kua toronahe tō ringa, engari tō ngākau, tō katoa e whakatinana ana i ēnei mātauranga. Koira te kupu, te whakatinanatanga. Yeah. Ā, I mua i tō mātou um, rāhui tuatahi, i haereere ahau ki te tāone, ka kite ahau i te matapihi o Paper Plus, ko te pukapuka i mua, ko te pukapuka Living by the Moon, ka kite au te, mm. te ingoa o te kaituhi i tērā pukapuka, Wiremu Tāwhai. Oh, kotahi anake te Wiremu Tāwhai. Ko te karaiwa rā, Koro Bill, mm. Uncle, Uncle Winky ki tā ētahi. Mm. Ā, tere tonu taku hoko i tērā pukapuka, ka hoki ki te kāinga, ao ake i te ata, ka rongo uh, te karanga o te pirimia, kia noho moho ao tātou. Taua rā tonu. Taua rā tonu. Ui. Ka tiro ahau ki te pukapuka rā, me taku whakaaro, he kama, tērā pea tēnei te paipera tapu mō nāianei. He, he tohu. I te, he tohu, mm. ai, he, he paipera hou. Mm. Hei, ko nā kōrero i roto. Tawhito. Ai, pai, paipera tawhito. Um, nā te mea ko nā kōrero o roto hāngai ana ki te whakatipu kai, ngā ika, ngā kararehe, ngā tai, ngā tai o te ao. Mm. Me taku harikoa, taku harikoa. E mau ana au tōku poraka, mm. um, mana mārama. Um, he mā mō te rākau nui. Mm. Yeah. E, ko tērā, ko ērā nā kōrero tuatahi i pānuitia e au, mm. nā kōrero mō te rākau nui. Mō rākau nui. Mō mm. rākau nui. Taku pānuitanga, ka kite ahau i tētahi whakautu mai i a au e, e tamaiti ana. So, i tipa ake ahau i raro i nā rekereke o tētahi oku whaea nō Mile. Mm. Tē, tētahi tino mahi kia, kia mātau nā tamariki. He tahu ahi. He tahu ahi ki te tunu i, i nā kai. Uh, ko nā kai he, he kai reka. So, ka purua te, te, te panana, te tiakarete, Kia ora. me te marshmallow i roto i te, te ora. foil. Ka tunuhia ki roto i te, ora. te, te ahi mō te 30 hēkona pea ka kai, oh, me te reka hoki, Ai. tīkina atu ētahi peka rākau, werohia ki te, te marshmallow ka tunuhia. Ā, so, ko tērā tētahi o ngā tino mahi, he kohikohi i ngā rākau, i ngā peka, i ngā poro rākau, hei tahu, hei kai mō te ahi. Ā, i tētahi rangi, ka tonohia mātou te kohikohi nā rākau, ka kite ahau i tētahi rākau tino nui, i roto i te kirikiri, pātata ana ki te moana. Ka oma E tū ana. tōtika, ai, e tū ana, Tū ana. e tū ana, i roto i te, i poupoua Mm. ki te kiri. Ka oma tōtika ahau ki tērā o nā rākau. Ka kī mai a auntie, any stick but that one. Right. so, ai, me taku whakaaro, hea te take, me waiho Ah, tērā ngā ah, rākau. 30 neke atu pea ka pānuitia ahau te pukapuka rā, ka Yeah, te kite ahau te tai whakakī o te whakautu rākau nui, nē. o tōku pātai. Yeah, ngā tai whakakī o te rākau nui. Mm. Mm. Whakamāramatia tērā kōrero mō ngā, mō ngā hunga kāre anō kia waimarie au i rongo au i ngā kōrero a, a Oh, Pāpā ngā mō, tai mō tērā. whakakī. Āe. Well, ki taku mōhio, e, e rua e toru pea ngā pō, ngā mm. mata o te marama he āhua ōrite ki te rākau nui. Āe. Ā, ko te turu, ko te rākau nui, ko te rākau mātohi. Mm. Engari mā te poupou i te rākau, ka kitea te, mm. te marama ki te mm. rākau nui. Nō reira, ka haere ki te taha moana, ā, ka mātaki ngā tūpuna, ā, ka pari haere te tai, ana, ka poupoua te rākau, ana, ka heke, mena ka, ka pari, ka, ka mm. hipa i tērā, oh, ka poupoua. Ka poupoua, ai. Ana, ka heke, kua mōhio, oh, inanahi ko te rākau nui. Ai. Ai. Wera momo kōrero e. Me tana tui i ērā kōrero mm. um, ki ngā mahi o te, o te māra. Ā, mm. maumahara nau, um, ko tāna i kī mai, ā, ka rumakina ngā tipu Ai. o tō māra. Nui nei tana māra kai nei, tana, mm. tana kāri, he, he nui. Ā, engari ēnei rārangi, ēnei, uh, ēnei awaawa, ka rumakina i te pō i, i te tai whakakī o te rākau nui. Te rākau. Nō reira, ka tatari kia, kia pari te tai, ka rumakina i taua wā, mm. ana ka mōhio ia ko ēnei ngā, ngā kūmara nunui, kikī tonu ki te wai, Ai. nunui i te wā o te hauhake. Ana ko tāna, a, i ngā rā o mua, ana, ko ia hoki i mahi i a ia e mm. ora ana. Ai. Ka karangahia i te wā o te hauhake, ka karangahia te whānau whānui, te iwi whānui, haramai ki te mahi tahi, ka mahia ngā mahi. Ko ngā kūmara i rumakina i te rākau nui, i te tai whakakī o te rākau nui, ngā mea nui nei. Ana, ko, ko tāna mai ki au, ko ēnei, ka hoatu ki te whānau, ko ēnei, ka hoatu ki ngā, ki ngā manuhiri, ko, ko ēnei ka hoatu ki ngā hunga i haramai ki te mahi i te mea nunui, kikī tonu i te, i te reka, i te huka, uh, i te wai. Te wai. Engari me hoatu koinei ngā kaiwawe. Ai, he kaiwawe. Mm. Ki te ahu nā kūmaro o Rāori. Ai. Nui. Ai. Ai. Oh, pai, era, pai era, wera kōrero, e. Era mātāpono, mm. ka kite. Era mm. Tirohia te taiao, uh, mahi ngā mahi i te wā mm. tika mō tērā mahi. Ko te nuinga o ngā, o ngā awaawa i, i mea mai ia, me, whaka, uh, me, me rumakina i ngā pō tangoro. Kaua i te rākau nui. So, mm. wēnei rārangi motuhake, rākau nui. Ērā mm. atu, ngā pō tangaroa kia mau roa i roto i te, i te rua. Āna, ka kite i te, i te mātauranga. Mm. Uh, ko tāna mai ki au, e, he kai pūtaiao, he kai mātai mm. pūtaiao wā tātou tupuna. Tērā rākau i kōrerohia e koe, he tohu pūtaiao. Mm. Kei te āta mārama. Yeah. Ai. Kua whakamātauria e koe ētahi o aua mahi? Kare, kare anō ahau kia whakamātauria te, te rākau nui. Mm. Um, engari kua kite ahau, um, ki konei, ki Wairaka, i kite ahau tētahi rākau, ka mōhio, oh, hāngai pū ana ki te, ki nā kōrero Koro Bill. Mm. Um, mm, ai, ātaahua rawa atu, ērā o nā kōrero. Me ōna kōrero hei Ā, he rerekē nā kōrero, ētahi o nā kōrero Pākehā ki, ki nā kōrero Māori ai, Ai. ka tōngia ngā wai o Papatūānuku ki runga, nā te kī o te marama. Ai, mm. O ērā momo kōrero, ātaahua rawa atu ki ahau. Yeah. Yeah, he, he, he karaua, he tino karaua ia, he rangatira, he rangatira. Uh, ko ia te, tētahi o ngā tino kaikōrero. Ai. Uh, ki tā ētahi te Shakespeare, te Whānau-Apanui. Kei tua atu o Shakespeare. Kei tua atu o Shakespeare, atu. tika. Ei, taku mōhio i haere ia ki Ingarangi ki te whakaako i ngā, i ngā Pākehā mō Shakespeare. Oh! Hey. Ia, i rongo, i rongo ahau, ia. Mm. Whakawhiti atu ia ki reira. But, um, ki taku mōhio ka uiui koe i a Uncle, Uncle Rick. Oh, ko, māna, te ngā, māna te roanga o ngā kōrero mō te koroua rā. Engari, tino koroua ia, uh, hoki nā mahara ki te wā e tū ana mō te kapa o Tauira Mai Tawhiti, o Te Whānau Apanui, ko ia tērā, tētahi mm. o nā kaumātua, ka hau mai, ka kōrero, ka whakawhiti whakaaro, Ka kī mai mea kei te hē, kei te tika rānei te rere o nā mōteatea. Mm. Oh, he tino karaua ia. Mm. Mm. Nō reira, ka pēhea, he aha ngā mahi ka oti i a koe te whakaū, te whakatinana? I tēnei kaupapa o te maramataka i roto i tō ao, o te, o te ia rā, o te ia rā. Oh, o te ia rā, o te ia rā. Mm. Um, tuatahi ake, ka whakaarohia, he aha te mata o te marama i tēnei rā, me mm. mea, oh, hei tauira, tēnei rangi, ko te huna. ko te tikanga ka huna ahau ki te kāinga. te tikanga ka huna Engari ko koe e hoa, so ka oh, puta, ka puta tōku ihu. Uh, te huna, uh, Ka āta titiro ahau ki ngā tai o te ao. Mm. Ā, tirohia, ā, he aha nā karere, kei te rongo ahau ētahi o nā manu, ngā tūī, ngā, ka, ka kite ahau ētahi o nā kererū, mm. ā, nā kōtuku, ngā kōtare, mm. ā, kua puta mai rātou. E, ka tirohia ahau nā kararehe, ā, ngā tai o te ao, ā, ka whakaarongia i tētahi pūrākau pea, mm. e, e hāngai ana ki te mata o te marama, o taua rangi. Ā, ka whakaarohia he, he aha hoki ōku piropiro, ōku kare ā-roto. Yeah. Ia rā. I te wā, i tērā tau, i tino ruku ahau i nā kōrero mō te maramataka, mōku mm. ake mō tōku taha a hinengaro, taha mm. a wairua, taha a hinengaro. Right. Uh, i te mā, i, i pā mai tētahi māuiuitanga ki runga i a au. Mm. Uh, uh, i mōhio pū ahau, uh, ko te rangi, ka haere au ki te kite i te tākuta, ko te korekore. So, oh, i mōhio tonu ahau, kare pai, kare pai, kare, kei au tērā māuiuitanga. Mm. Um, engari anō taku, taku, taku hoa rangatira, taku māmā, ka tino rongo i te mamae. Mm. Engari ahau, e pai noa iho. Mm. I tau, I tau, i tau ki roto i ahau, i, i mōhio ahau, ko te korekore, e kore e pai. mm. te whakapae o te tākuta. Mm. Wērā momo. Um, mm. Te kupu mō te surgery poka. Mm. Yeah, te poka. Mm. Yeah. Tērā i, i, i tau mai te rangi mō te, mō, mō nā tākuta ki te, mō tērā Ai, mahi. Mō tērā mahi. Mm. Yeah, te poka. Um, i runga i te, te marama o Whiro. O ne. Ka, ka whakaritea mo te, mo te rangi o Whiro. Ka o i reira tonu ahau, ka mōhio ahau, oh, hea te rā. Oh. A, ka kī mai ia, i te mea, he rārangi roa mm. mo, mo, mo tērā mahi. Yeah, he waimarie ka whai wāhi. Waimarie ahau i whai wā. Yeah, engari kī atu ahau ki a rātou, oh, ā, ko te whiro tērā, me kare rātou i tino, i paku Tē mōhio. Tē aro i a rātou, nē. Yeah. Yeah. Engari, me mihi, me mihi ki ngā tākuta i te mea, um, i tautoko rātou oku whakaaro me oku whakapono. Mm. So, ka whakawātea mai tētahi atu rangi. Oh, ka pai. Yeah, I think it was te māwharu. Right, right. Um, Yeah, kia āta tau i roto i a au, te wā e, e mahi ana nā tākuta, e tango ana ngā tākuta, mm. tērā māuiuitanga i roto i a au. Mm. Mm. Me, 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 te, um, me te taha o te hauora whai muri mai. Uh. I te, yeah. Yeah. He mea whakatau wairua i a koe e, e whakaora anō ai? Ai, he mea whakatau i tōku wairua. Ā, ko te tito waiata mm. e hāngai ana ki te maramataka, he rongo anō tērā. Ai. Mm. Ana, ka rongo tātou he, he kōpae anō kei te haere o... Ai. Kua puta kē ētahi rānei? Oh, uh, he kōpae, he kōpae ka puta, for sure. Um, mm. e hāngai ana ki te maramataka. Mm. E yeah, whakaū. Kei te whakaaro au ki a, you know, ki a Hirini. Mm. Ngā kōrero i hakatakotoria e ia i roto i ana waiata i taua wā. Waiata mā ngā tamariki, engari mātou katoa ana e, e nokeneke nuku ana, mm. e mōhio ana mm -hmm. i ngā kōrero mō te waeroa, e mōhio ana i ngā kōrero mō tērei manu, mō tērā manu. Right. Ā, nā te whakaū i roto i ērā waiata, kei te mōhio au, you know, ka pērā hoki wēnei mātauranga i roto i ō waiata. Nō reira, hikaka pai ana mō tērā o ngā kōpae, tuahine. Oh, he tino, he tino, um, yeah, he, he, he rongoa mōku ake. Mm. Mm, I tērā tau. Oh, hora katoa tōku ao. um, nā te, nā nā kōrero tuku iho o te maramataka, ngā pūrākau, wērā kōrero katoa i whakaora mai anō i ahau, tōku wairua, i tōku ngākau. Mm. Um, ia rā, ia rā. He aha te āwhina kei roto? He aha i ora ai koe i ēnei kōrero? Uh, well, i hora tōku ao. Um, kāre tonu au i, i āhei kia tae uh, ki roto i, i ētahi o nā kaupapa i te mea karekau taku vaccine pass. Mm. mm. nā te mea, nā, nā te wero i whakaputa mai yeah. tētahi, te, tērā o nā mate i roto i au. Yeah, yeah. Ki taku mōhio, o ki ōku nei whakaaro, uh, mena he, he mate, he māuiui kei roto i tō, tō whānau, i roto i tō whakapapa, mm. um, i roto i au, e moe ana, mm. nā te, te wero i whakaora mai, i whakaputa mai. I whakakaha, i whakaputa mm. i taua mate. Koira te kōrero mm. te tākuta, i mm. tērā pea i, I whai pānga, pānga tērā wero ki... I, i reira tonu, yeah. e moe ana, engari, engari nā te wero i, whakaara, i whakaara mm. mai. So, yeah koira ki ōku whakaaro. Mm. Um, so, kāre tonu au i whai tētahi um, pass, nō reira, i noho au ki te noho kāinga, aukati. i noho mm. aukati. Mm. Uh, Me te taumahatanga a hinengaro o tērā momo mm. noho i kite au i, i, i roto i tērā wā, tū wehewehe ana ngā whānau. I kite ahau tērā i Ētahi te, tēnei taha o te taiapa, tērā Ai. taha o te taiapa, tukituki pai ana, me te tino rongo i ngā taumahatanga i runga i te hunga kīhai i whai i taua ara, te ara matawhānui. Um, he, he pēhitanga. E, e, he pēhitanga, nui. Ai, pēhi nui. Um, he pēhi nui. E, yeah. So, i noho au ki te kāinga. Kāre tonu au i whiwhi i te, te wero tuarua, nā te, nā te mate, nā te, mate o te wero tuatahi. Wero mm. tuatahi. Ai, ai. E, he rerekē, he rerekē tērā wā. Mm. Um, engari, uh, nā nā kōrero tuku iho a kui mā, koro mā i roto i tēnei tikanga, tēnei taonga o tātou te maramataka mm. i ārahi, i poipoi, i arataki i ahau, ia rā, ia rā. Mm. Toku taha hinengaro. Mm. Ai. He, he mea nui tērā. Mm. Me te mea hoki mena ka whai aronga ia rā, ia rā. Ia rā. He aronga mm. whakatau wairua, he me, mahi whakatau wairua. Ngā piki me ngā heke, ai, mōhio mm. tonu, a, ko te korekore, tērā pea, ka no pērā anō ahau. Mm. yeah. Tangaroa, ka puta te ihu, ka haere mo te hīkoi. No. Ā, ki, ki tātahi, ki te taha o te awa, mm. te kite i ngā manu, ērā momo. Ā, Me te ātaahua hoki o ngā kōrero o ia ingoa. O ia ingoa. Mm. O, o mm. te maramataka maumahara nei ki ngā kōrero a, a, a Koro Bill. Mm. Mō ngā ingoa, he aha i, i pērā ai, he aha ngā tohu o taua, taua marama. Mm. Ana, me, te, me taku tāku e rongo nei, ka āta ruku koe ki ērā kōrero, ka puta hoki ki taiao, ka kite koe i aua tohu, mm. nē, e, e hono ana ki aua mātauranga, ki aua ingoa. Ai. Te noho puku, ā, tērā o nā kōrero mō, mō te korekore i, i, i rongo mai i a Ricky Solomon. Ki te mōhio koe mm, ki a Ricky Solomon? Ai, ai. rawe o nā kōrero mō te korekore. Um, ahakoa te kore, mm. he, he kōrero, he kura huna kei roto i wērā o nā kōrero, um, nā te mate kōingo o Tāne mō tētahi ipo, mō tētahi hoa rangatira. Uh, engari, kore, kore te whiwhia. Mm, te mea me hanga tua, mm. ia, kore, kore te whiwhia. Uh, i te mea me hanga ia i, i nā toka, me hanga ia i, i nā rākau, me hanga ia te ao kia pakari, kia mm. ora ai te tipu o tōna hoa rangatira i te tuatahi. Ai. Yeah. Oh, Rawe miaro, wera. Ki hai i rungo i tērā. Pai, nē, pai wera kōrero, so he wā hei wānanga, hei whakatikatika pea. te wā o korekore, whakatika. Whakatika, whakariterite. Kia tū maia, kia tū pakari i nā pōtanga. Mm. Yeah. Mōku ko tētahi o ngā, ngā mahi he horoi i te whare. Mm. Tahitahi papa whakatikatika i taua wā, kia wātea a hinengaro, kua oh, wātea a whare, ka yes. wātea a hinengaro, ā, ana, ka pai te kōkiri i ngā, i ngā kaupapa nei. Koira tētahi o nā kōrero o Miss Kingi, wātea oh, te, te tēpu. Ka wātea te hinengaro. Nā, kua ū tonu ki a koe i tēnei rā. Ai, mahara anu ki wērā o nā kōrero te whaiara. Mm. Mm. Yeah, ai, he nui nā kōrero, he nui nā kōrero um, i whakaora, i whaka, uh, i, i ārahi i ahau. Mm. I, i, i rāra, i roto i te pouri, te māramatanga e whiti ana. He tino, he tino karere tērā, he tino rerenga kōrero tērā ki ahau. Mm. Mm. Ai. He aha te hōhonutanga o tērā rerenga kōrero, me pēhea e whakawhānui i tērā rerenga kōrero? Oh, mōku ake, mm. um, well, i kōrero hau um, mō te wā, te tatari, mm. mō ngā whakapae o nā tākuta, he waha roa, kotahi tau, ahau e haere ki nā momo tākuta, ngā momo tohunga katoa. Ā, hei, ko tērā te pouritanga, mm. o te pō. Kore kore te kore mōhio. E mōhio. Mm. Kore kore mārama. Yeah. Te kore e mārama, te kore e mōhio. Um, engari ko te māramatanga, uh, ko te akoako, ko te wānanga i nā kōrero e pā ana ki te maramataka. Mm. Ai, wērā momo. Yeah, mm. me te whai oranga mōu. Te whai oranga mōku. Ka kitea hoki wērā hononga ki ngā iwi taketake o te ao, ā, tau noa ki a tātou ngā iwi taketake o, o Te Moana-nui-a-Kiwa, mm. nē, ana ka kitea ngā ritenga o ngā kōrero o tēnā iwi o tērā moutere mm. uh, ki, ki o tātou. Ai. Kei te, kei te whakaaro e, te, te ao, te ao Māori katoa e mōhio ana he Māori koe, engari kāre pea te ao katoa e mōhio ki tō, ki tō taha Hāmoa. Tērā Hawaiki. Tērā o ngā Hawaiki i, i noho Tonga. i o tātou tūpuna, nē. Mm. Ana, me taku mōhio tahi anō koutou ka, ka haere ā-whānau atu. Ai. Uh, ki, te, ki te torotoro i ngā taha, ngā whakapapa o tō pāpā. E, pēhea tērā haerenga? Oh, he haerenga pai. Kāre tonu au i te tangata um, mō, mō, mō te parties. Mm. Engari i huri au ki te 40 tēnei tau. E, I tērā tau, oh, kare tino pai. Nō reira, uh, pātai mai a Bossy, hea tō hiahia mō tō rā huritau. Yeah. Ka kī atu au ki a ia, me haere mātou ki, ki Samoa. Yeah. I te mea, um, i, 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 i tau mai tōku pāpā i te wā e māuiui ana ahau. Mm. E, me tana tiaki i ahau mō ngā marama e rua e toru pea. Ah, pai, ātaahua. Yeah. So, ka hoki atu ia, ka mea atu ahau ki a Bossy, me haere mātou ki reira. Herea te katoa o, o tōku whānau ki reira. Right. Kia He tuatahitanga mō ngā, mō ngā oh, boys? Um, mō aku, mō, mō Te Rēhita rāua ko Mākeo, engari anō a Hairini, kua tae a Hairini ki reira. Right. Um, yeah, pirangi ahau kia rongohia rātou te, tērā wairua o tērā wāhi, yeah, kia whakahoki aku tama ki, ki tērā whenua taurikura, mm. yeah, ki, ki, ki Saleaumua, Alepaka, tētahi o nā, tētahi o ngā papakāinga mm. tōku pāpā, kia tūtaki atu rātou ki ō rātou koroua, mm. e ora tonu ana rātou, me, me tō rātou uh, whaea, taku teina, mm. i tipu ake ki reira. Noho atu ki reira, Ai, ka pai. Tōna ao, Samoa, nā reo. Ai. Ka pai. Um, mm, e, oh, he rawe, he rawe tērā wai ki ahau. Mahana, mahana te wai. Mm. Mahana hoki te iwi e. Mahana te iwi. Reka rawa atu nā kai. Pupuri tonu ana a tōku pāpā i nā tikanga ā, mō te mahi i te umu. Mm. Ā, mai te, oh, mai, mai, mai te, mai te puihi ki te tēpu, nā kai. Ai. Me te tunu i nā kai. Mm. E ora tonu ana ngā kōrero maramataka i reira? Oh, kāre au i pātai atu ki a ia. Engari, mm. ā, tino ora nā tikanga mō te kokonati, mm. hei, ā, mō te tipu taro, ā, mō te mahi i nā kai, whenua, e. nā umu, ai, ka, ā, nui nā kai o te whenua rā. E nui nā rākau kīkī ana i te kai, nā māra, so, kore, Kore te tangata kore e mate kai. Mm. Kore te tangata e mate kai ki Ah, me reira. te, me te rawe hoki kua, kua tae o, o. Tamariki katoa, ō rātou waewae ki tērā o ngā kāinga. Āe. I, i, i pātai tētahi wahine ki taku tama a Haerine, ā, nō hea koe? Ka kī atu ia, nō Saleaumua ahau. Like, che, ka pai. And i rongo ahau um, i te reo, i tōna reo Māori, e rere mm. ana, ki reira. Ka pai. Ai, ki Samoa. Ai. Oh, okay, ka pai, son. Ai. Um, engari, e tū whakahihi ana uh, aku tama ki reira. Ai. E, engari anō ahau, i a au e pakeke haere ana, kare tonu au i whāki atu nō Hāmoa. E Hāmoa, yeah. Kao, mm. cause nui nā kōrero patu wairua. Yeah, kaikiri. Kaikiri mm. i runga i a tāua te Māori. Ai. Yeah. Me, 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 te, me ngā tāngata Hāmoa, mm. nō Hāmoa. Ai. So kāre au i, i, i kōrero. Kāre mm. au i whāki atu. Kāre tonu ahau i, yeah, i, i, i hiahia ki te, i hiahia kia, yeah, kia mea mai tētahi ki ahau, um, mm. yeah, coconut, wera yeah, momo kōrero yeah, wera momo takahi e, o te rāwa. Wera takahi, wera kōrero patu wairua. Mm. Engari, aku tama, oh, kaha rātou um, ki te yeah. kōrero ko wai rātou. Ka pai. An, Māori, nāu anō nā kōrua ko Posi tērā i, i oh. whakaāhei. Mm. Nē, i, i, i whakatupu i roto i, i a rātou. Mm. Nā, hei, hei whakakapinga i, i wā tāua kōrero. Whakaaro ana ki, ki, ō, ki ō tamariki, o tama tāne. Mm. mm. He aha ētahi o tino wawata uh, mō rātou? Haere ake nei. Ah, he aha ngā tino wawata? Ah, kia tū pakari, kia tū māia rātou i roto i tēnei ao. Ah, kia tū whakahihi, he Māori rātou, he Samoa, nō Hāmoa anō rātou. Um, kia kaha tonu te kōrero Māori. Uh, ngā wawata nui kei a rātou, kapohea, rapuhea. Um, noho hūmārie. Uh, mm, wera momo, wera kōrero. Yeah, kia tau. Yeah, noho Māori, i tō ao Māori. Mm. Mm. Ka pai. O, e mihi nui ana ki a koe, te tuahine. I nei, i nei rerenga kōrero ā tāua ki wī ki wā. Um, me te mihi nui ki a koe mōu e tō mai nei i tō reo rōreka me ngā kupu, ngā, ngā kōrero tuku iho e whāngai ana uh, ki te marea. Ā, kia, kia mātou katoa e hakarongo ana ki ō waiata, e mihi nui ana ki a koe. Tēnā koe. Tēnā koe. He mihi nui tēnei ki ngā pūkōrero, ki ngā kaihāpai, otirā ki Te Mātāwai, nā rātou te pūtea tautoko. Kia ūkaipō te reo.